Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus uas nyob li hnub me ntawm no los kuv kuj tsuas muaj zoo lub caij lub nyoog uas los mus npaj npaj tau zaj me dab neeg lub ceeb Hmoob tus cawm seej uas yog nyob rau hauv ntu no los kuj yog ntu kaum kiag thiab. Es thov coj caw thiab yaum tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus ho los mus soj qab taug lw nyob rau hauv ntu kaum hauv no, seb ho yuav muab piav thiab tham tau yam lom zem thiab muaj ceem zoo noog npaum li cas thiab. Es txhawm rau qhov tsis pub nkiv lub me sij hawm tias muaj nuj nqis es muaj lub rau ntau. Yog hais tias peb txoj kev nqis tes nyob rau hnub no nws txawv nag hmo lawm, ces peb yuav tau txais yam uas tias txawv nyob rau nag hmo thiab. Yog hais tias nag hmo peb nqis tes li cas, hnub no peb nqis tes li ntawd thiab xwb, ces peb yuav tau txais yam uas tias nag hmo peb tau txais ntawd thiab xwb. Tiam sis yog tias nag hmo peb nqis tes txawv, hnub no peb nqis tes txawv lawm ces peb yuav tau txais yam uas tias txawv los mus thiab. Yog hais tias tag kis peb rov qab nqis tes txawv thiab, ces peb yuav tau txais yam uas txawv. Yog tias hnub no peb nqis tes ib yam li no, tag kis peb nqis tes ib yam li qub xwb, ces peb yuav tau txais yam qub thiab xwb. Yog li ntawd txhua yam uas tias yuav nkag los rau peb lub neej, yog los ntawm peb txoj kev nqis tes tag nrho xwb. Yog hais tias hnub no peb xav tau zaub noj, yog hais tias peb cia li mus txog cog txiv mam mib, es peb puas tau zaub noj? Yog tias hnub no peb cog mam mib, ces hnub tom ntej uas peb tau noj, ces yeej kawg yog mam mib xwb, yuav tsis yog zaub. Tiam sis yog tias hnub no peb ho xav noj zaub lawm ces yog peb cog zaub, hnub tom ntej uas tias peb tau noj ntawd, ces nws yog zaub. Yog peb txoj kev nqis tes zoo li cas, ces peb tau txais yam uas tias zoo li ntawd thiab xwb. Nyob rau lub sij hawm uas tias lub ceeb lawm tau muab cov tub rog tua nws tuag zom zaws rub rau no, uas yog li ntawd thawj tub rog Li Ceeb los cov tub rog ces kuj hais tias raug thawj tub rog Meej Tej los cov tub rog muab tua nws tuag tag nrho, tsuas yog tias tshuav thawj tub rog Li Ceeb tib leeg xwb, uas nws phov neeg ntwg khiav los mus rau tom nws lub yeej tub rog, tiam sis nws ces ib ce ces los ntshav liab vog thiab xwb. Thaum no thawj tub rog Li Ceeb nws thiaj tau phov neeg ntwg los mus rau tom nws lub yeej tub rog uas rhuav li ntawm ib txhiab leej, uas nws yuav tau hais cov tub rog nyob tom lub yeej tub rog tag lawm thiab ces nws thiaj tau phov neeg ntwg los mus rau tom nws lub yeej tub rog. Lub sij hawm no xwb ces lub ceeb lawv los mus tua tau uas yog thawj tub rog Li Ceeb lawv cov tub rog ces kuj hais tias ua rau thawj tub rog Meej Tej nws kuj zoo siab kawg nkaus li thiab nyob rau zaum no. Ces thaum no thawj tub rog Meej Tej nws thiaj tau hais kiag rau cov tub rog tias, nej li ntawm 50 leej, kav tsij nrog kuv mus caum nyuag ntsej muag thawj tub rog Li Ceeb ntawm soj. Hais txog li ntawm cov tub rog uas tias cov seem ntawd, ces meem tu lub zej lub zog ntawm no thiab na mog. Thaum no ces cov tub rog 50 leej nws thiaj caij kiag tib co txiv neeg uas tias muaj muaj zog thiab xwb, nce zom zaws rau saud lawv cov txiv neeg thiab. Lub sij hawm no xwb ces lawv thiaj phov neeg ntwg caum qab uas yog thawj tub rog Li Ceeb thiab na. Lub sij hawm uas tias thawj tub rog Li Ceeb nws tab tom phov sab ntwg uas caij ntug txiv neeg khiav los mus ntawd, ces nyob li ntawd thawj tub rog Li Ceeb nws cov tub rog uas yog nyob li ntawd tus lwm tub rog uas yog Meej Mom ib nyuag qe zog Li Ceeb, uas nws thiaj tau coj ib txhiab leej tub rog nyob ntawm lub yeej tub rog tog Li Ceeb lawm thiab na. Lub sij hawm no xwb ces tus lwm tub rog ntawm no nws thiaj tau nce mus nyob rau saum ib lub tsev lawj siab siab nyob rau saum ub. Lub tsev lawj ntawm no ces tseem nyob npuab kiag rau ntawm lub rooj vag uas tias yuav nkag los rau hauv lawv lub vaj loog no xwb na, uas yog lawv lub yeej tub rog ntawm no xwb. uas lawv yeej nyob rau nim no mas lub sij hawm tias lawv nyuam qhuav tuaj txog xwb mas lawv tau txiav cov ntoo tias loj loj luaj li ntawd plab hlaub los yog tias luaj li ntawd ncej puab ntawd coj los mus xov ua ib lub yeej tub rog rau lawv, txhawm rau kom muaj txoj kev nyab xeeb rau lawv thiab. Ces lawv thiaj tau mus txiav cov ntoo li ntawm no coj los mus xov ncig leeg lawv thiab ces lawv nyob rau hauv plawv xwb. Tiam sis lawv ua ob lub tsev lawj uas siab siab nyob rau ntawm lub rooj vag uas yuav nkag los mus rau hauv lawv yeej nyob rau hauv no thiab. Ces lub sij hawm no xwb ces nyob li ntawm tus hluas nyob rau ntawm no mas nws lub npe hu tias Tooj Ntxhw. Lub sij hawm no ces Tooj Ntxhw nws nyob rau saum lub tsev lawj siab siab puag saum tas zog, nws thiaj tau tuav ib lub koob uas lawv kuj tias cov koob ros ntawd na. Nyob txheej txhoj ntawd mas cov koob ros ntawd mas lawv tsuas siv xyoob ua xwb, mas koj muab nqug ntev nqug luv los yeej tau tag nrho thiab. Yog li ntawd nws thiaj tau ros ros rau tim ncauj ke. Ua cas lub sij hawm no xwb ces nws ros mus tsis tau ntej pes tsawg thiab, ua cas tseem sim pom tej tug txiv neej ces caij ib tug txiv neej phov sa ntws los mus rau ntawm lawv yeej nyob rau ntawm no thiab. Ib ce ces los nrhav liab vog xwb os. Lub sij hawm no mam li ua rau lwm tub rog Tooj Ntxhw nws mam li rov qab muab lub koob uas tias lub koob ros ntawm no so kiag so kiag kom nws tshiab thiab nws pom tseeb. Lub sij hawm no ces lwm tub rog Tooj Ntxhw nws muab so tag nrho nws mam li rov qab ros dua. Lub sij hawm no nws pom tseeb tseeb tus neeg ntawd ces tseem tsis yog leej twg, tseem yog kiag lawv tus thawj tub rog uas tias Li Keeb ntawd thiab xwb na. Lub sij hawm no ua rau lwm tub rog Tooj Ntxhw mas nws yoob thiab ceeb tag nrho hais tias yog vim li cas es rau pom thawj tub rog Li Keeb nws tib leeg los mus lawm xwb, es nyob li ntawd cov tub rog coob coob es nws ho mus twg tas lawm thiab. Thaum no ces nyob li ntawd lwm tub rog Tooj Ntxhw nws mam li tau ceeb kiag rau cov tub rog thiab nws mam qw kiag rau cov tub rog kom lawv yeej meem qheb lub rooj vag tog txais thawj tub rog Li Keeb thiab na. Lub sij hawm no thawj tub rog Li Keeb ces nws phov sa ntws ua caij nws tus txiv neej ceev ceev los mus ua tias yuav los txog rau ntawm lub rooj vag thiab. Thaum no ces ua rau Tooj Ntxhw nws mam li rov qab muab nws lub koob ntawd coj los ros kiag, uas nws muab nqus kiag deb deb puag tim ub los mus ces pom ze xwb. Nws mam li ua tib zoo ntsia los mus, ua cas pom tej cov txiv neej yawg ces caij tej cov neeg tab tom khiav cov neeg ceev ceev nrooj los mus thiab xwb. Lub sij hawm no nws mam li ntsia kiag los mus rau tus thawj uas tiav ntaus thawj los nyob rau zaum no, ua cas tus ntawd ces tseem yog kiag tus thawj rog uas tias yog Meej Tej ntawd thiab na. Thaum no ces ua rau lwm tub rog uas yog Tooj Ntxhw ntawd nws poob siab nthav thiab na. Nws xav zoj tias ub zaum no ces tuag lauj, yog tias thawj rog Meej Tej lawv cev coj lawv cov tub rog tuaj nphoo ntws rau peb lub yeej rog nim no, ces peb lub yeej rog nim no yeej kawg nroog tas xwb na. Thaum no ces lwm tub rog uas yog Tooj Ntxhw ntawd nws thiaj tau hais kiag rau tus tub rog tias, nqa ib rab neev thiab nqa ib co xub xub los rau kuv soj, kuv yuav siv tam sim no lawm. Thaum no rau tus tub rog ntawd nws xav zoj hais tias yog lwm tub rog Tooj Ntxhw es nws yuav tua thawj rog Li Keeb los yog hais tias nws yuav ua dab tsi tiag. Thaum no ces nws thiaj li nqa zoj ib rab neev nti nrog rau ib raj xib xub los mus coj nkaus rau lwm tub rog Tooj Ntxhw hais tias, ntawm no neev thiab xib xub lwm tub rog. Thaum no ces nws thiaj tau nug hais tias lwm tub rog, yog li ntawd koj yuav ua dab tsi thiab? Thaum no ces lwm tub rog Tooj Ntxhw thiaj tau tias, tsis muaj sij hawm nug dab tsi ntev dab tsi ntau lawm, kav tsij hais rau lawv tias yog tias thawj tub rog Li Keeb nws nkag los rau hauv vaj loog, ces meem kaw lub rooj vag kom zoo zoo tod xwb. Thaum no ces thiaj ua rau tub rog ntawd nws nyuam rau siab zog. Thaum no ces nws thiaj tau qw los mus rau rau tias nyob rau hauv lub rooj vag zov rooj vag hauv thiab. Thaum no cas nws ntsia zoj lwm tub rog Tooj Ntxhw xwb, ua cas nws tseem sim rub zoj nws rab neev rau phua tib tug xub xub ya los mus rau fwj tuaj los mus. Lub sij hawm no xwb ces nyob li ntawd thawj tub rog Meej Tej lawv ces tseem tab tom phua sa ntws tuaj los mus. Lawv tsis nco qab ceev faj tiv tus xub ntawd teb ua rau ib tug tub rog uas nyob ntawm ib sab uas tias thawj rog meej tej ntawd ces poob neeg nrov pij poog rau av, ua rau nws tus txiv nees ces nrhiav ceev nrooj los mus rau tom hauv ntej, vim hais tias tsis muaj tus rwj tus neeg lawm ces tus neeg nws yuav dhia li cas los dhia lawm xwb. Thaum no ces ua rau lawv cov tom qab ces ntawm ua nrog zos pes zawg pij pij poog rau ntawd thiab, lawv nrog kiag thaj tsam li ntawm 10 tawm leej ntawd thiab. Thaum no ces thawj rog meej tej nws saib zoj rau ntawm tus rog tias poob rau av ntawd ces tej tug xub xub ntsia nreeg rau ntawm nws lub hauv siab. Thaum no ua rau thawj rog meej tej nws paub zoj hais tias yuav tsum muaj neeg phem nyob ib theej ras ntawm no lawm xwb na. Thaum no thawj rog meej tej thiaj tau nthe nqho cov yob zog tias tam sim no tsis tau, yeej meem khiav nkaum rau. Lub sij hawm no ces lawv thiaj tau khiav zom zaws los mus nkaum rau tom tej ntoo thiab. Thaum no ib tug tseem khiav qeeb zog los mus uas nyob li ntawm lwm tus rog Tooj Ntxhi, nws thiaj tau rov qab rub zog ib tug xub nees teb rau plhuav los mus teb ua nws ntsia nreeg cia dab ua nrhab plho sab tod, ua nws nrog nrov poog ntawd lawm xwb. Lub sij hawm no ces mam li ua rau meej tej nws pom tau tias tus xub nees ntawd nws tsis yog ya tom qub qab tuaj, tiam sis yog nws ya tom hauv ntej tuaj, tiam sis yeej nws tsis yog ya nyob rau hauv nruab av tuaj thiab. Nws yuav tsum ya saum wb ntaj tuaj lawm xwb na, vim hais tias tus xib xub ntawd mas nws yuav tsis ntsia hauv no los mus los tias nws yuav tsis ntsia ncaj ncaj, tiam sis nws ntsia lub hauv ya puag saud los mus ntsia nreeg rau ntawm tus rog ntawd lub caj dab ces nws mam nrog nrov poog ntawd xwb. Thaum no ua rau thawj rog meej tej nws paub zoj, ces nws mam li ua tib zoo ntsia rau sab tid, ua cas pom kiag tej tug txiv neej yawg uas nws nyob rau ib lub tsev lawj uas siab tawm zog rau saud. Nws tseem tab tom rub nws rab neev ua tias rom rau ub rau no, nws tseem tab tom rom rau cov ntoo uas tias thawj rog meej tej thiab nrog cov neeg cov rog tab tom nkaum zom zaws ntawd. Nws tseem tab tom rom seb tus twg tias yuav tawm ces nws ro tuaj lawm xwb na. Teb lub sij hawm no xwb, ces ua rau thawj rog meej tej nws paub zoj hais tias thawj rog Li Ceeb ces nws yeej khiav rov qab los nkag tau rau hauv lawv lub yeej tub rog lawm thiab. Tiam sis nyob rau hauv lawv yeej tub rog hauv, tes tub rog rua rhuav li ntawd ib txhiab leej lawm xwb. Thaum no nyob li ntawd thawj rog meej tej nws thiaj tau xav tawm kiag lub tswv yim tias yog tias nyob rau hauv lawv lub vaj loog uas nyob rau hauv lawv yeej tub rog hauv, es tsuas tias muaj tub rog li ntawd ib txhiab leej lawm xwb, es lawv yuav ntshai ua tus nrab tsiv yeej meem thim rov qab rau mus coj tub rog tuaj mam li rov qab tuaj roo dua xwb yeej tsis ua li cas li. Vim paub tau lawm tias lawv nyuam qhuav ua lawv yug thawj rog nyuam qhuav raug sab, uas nyuam qhuav khiav los mus nkag rau hauv lawv yeej tub rog no xwb, mas lawv yeej tseem tsis tau thim yeej tub rog yam yooj yooj yim thiab. Ces lub sij hawm no thawj rog meej tej nws thiaj rov qab txhib rau nws cov tub rog uas thim rov qab, uas yog nws thiaj tau hais rau ob peb leej tub rog kom yeej meem nrhiav mus muab lub cev ntawd rau. Thaum no ces cov tub rog tus twg los tus tsis muaj tsab peev xwm tias yuav tawm los mus muab ob lub cev ntawd li thiab. Thaum no ces thawj rog meej tej nws thiaj xav zoj ib lub tswv yim tawm kiag thiab na. Thawj rog meej tej nws thiaj tau hais rau nws cov tub rog hais tias, yog li ntawd nej 10 leej nrog kuv nyob ntawm no, tiam sis nyob li ntawd 30 leej, ces nej yeej meem thim thiab khiav rov qab, uas yog mus nrog cov tub rog tu lub zej lub zog tom zog dua ne. Nyob li ntawm 10 leej, leej twg nrog kuv nyob li no nyob, nyob li ntawm 10 leej xwb. Yog tias tshaj 10 leej ntawd lawm los kuv tsis siv lawm thiab. Yog li ntawd nej 30 leej ntawm ko yeej meem thim rov qab los mus na. Nyob li ntawm 10 leej uas tias yuav nrog kuv nyob li no thiaj yeej meem nkaum tib yim zoo zoo na. Nej cov uas tias mus los yeej meem khiav cov neeg ceev tau, thiaj yuav dhau los cov xib xub na mog. Thaum no ces cov tub rog 30 leej ces lawv thiaj tau sib tw khiav yam ceev ceev zom zaws los mus, lawv cov neeg ces dhia rau ub rau no tas lawv twb ntes tsis tau lawm thiab. Vim tias lub sij hawm no ces lwm tub rog uas yog Tooj Xab Tooj Ntxhi ntawd, ces nws tseem twb nws rab neev tig rau zeeg rau ub rau no, ces tus twg los tsis muaj tsab peev xwm tias yuav tawm mus nrhiav lawv cov neeg li kiag li thiab. Ces lub sij hawm no lawv 30 leej ntawm no thiaj tau khiav thiab dhia zom zaws thim rov qab. Lub sij hawm thaum no ces ua rau Lwm tub rog Tooj Ntxhi ntawm no nws pom tau tias cov tub rog ntawm no nws rov qab thim thiab khiav rov qab lawm, ces yuav tsum mus khev phom sij dab tsi sai sai tam sim no lawm thiab. Yog li ntawd nws paub zoj lawm tias yog tias yuav mus khev phom sij mas yuav tsum nyob rau tas kis thiab neeg kis, vim tias twb lub sij hawm no xwb mas nyuam qhuav ua rau rog tag nrho, mas tsis hais yog yus pab los luag pab, yog tias nyuam qhuav tau txais txoj kev muaj yeej kiag xwb los yeej tsis muaj tsab peev xwm tias yuav mus tawm ras nyob tom ntej thiab. Vim txawm tias pab yeej los yeej raug sab tib yam nkaus, pab swb los yeej raug sab tib yam nkaus thiab. Ces twb lub sij hawm tias nyuam qhuav rov rog tag nrho li no xwb, ces yuav tsum muaj ib tug tub rog twg yuav kam nqis kev rov rog lawm thiab. Ces lub sij hawm tias lwm tub rog Tooj Ntxhi ntawm no nws pom tau tias cov tub rog ntawd nws thim rov qab lawm thiab ces nws thiaj rov qab hais kom cov tub rog mus nyob saud zov, es nws yuav nqis los mus saib thawj tub rog Les Keeb thiab. Nyob rau lub sij hawm tias thawj tub rog Meej Tej nws pom tau tias tus hub rog tias tuav rawv zab nees uas tias rov rog rau lawv nws nqis los mus lawm ces lub sij hawm no thawj tub rog Meej Tej nws saib zoj tsis muaj kev phom sij dab tsi lawm thiab. Ces thawj tub rog Meej Tej nws thiaj tau txhij yog tub rog kom yeej meem mus nqa lub cev na, tsis txhob ntshai lawm. Lub sij hawm no thawj tub rog Meej Tej nws kuj yog tias tus uas tias ntaus thawj hlo thiab. Lub sij hawm no ces thawj tub rog Meej Tej nws thiaj tau kwv kiag tus nyob ntawm cov tub rog 10 leej ntawd, ces lawv thiaj tau los sib pab kwv kiag leej thiab. Lub sij hawm no ces lawv rov qab phov sab ntws uas khiav ko taw los mus rau tom lub zog lawm thiab. Lub sij hawm uas tias nyob li ntawd thawj tub rog Meej Tej lawv rov qab los rau tom lub zej zog, ces lawv mam li rov qab los tu lub zog ntawm no, kom lub zog ntawm no rov qab yog ib lub zog tias huv thiab nyob tau nyob nyog thiab. Ces lawv thiaj tau muab cov tub rog ntawm no khawb ib lub qhov uas loj loj tag zog coj los mus faus ua tib ke lawm thiab xwb. Yog li ntawd lub sij hawm tias lawv tau tu lub zej lub zog ntawm no tas, ces kuj yog hais tias twb yuav luag tsaus ntuj lawm thiab. Lub hnub ces liab plev puag tim qab ntug lawm xwb. Cov tub rog ces nyias tau nyias mus da dej zom pes zawg, vim tus twg los tus sab tib yam nkaus lawm thiab. Nyob li ntawd thawj tub rog Meej Tej os, nws mam li los nrog Luj Ceeb tham hais tias Luj Ceeb lub npe hu li cas. Ces Luj Ceeb mam li qhia Luj Ceeb tus kheej tas, ces Luj Ceeb kuj nug nws, nws kuj qhia nws tus kheej tas thiab. Ces thawj tub rog Meej Tej thiaj tau nug rau Luj Ceeb tias, yog li ntawd koj nyob qhov twg rau qhov twg los thiab? Thaum no ces Luj Ceeb nws tsis xav qhia nws lub neej uas tseeb tiag rau tus tub rog ntawm no paub thiab, vim hais tias lub hom phiaj loj mas yuav tau npog qee rov qee yam cia thiab. Ces Luj Ceeb thiaj tau qhia tias Luj Ceeb tsis paub tias Luj Ceeb yog leej twg los li. Lub sij hawm tias Luj Ceeb loj hlob los mus ces Luj Ceeb paub tias Luj Ceeb yog ib tug tub ntsuag tias txom txom nyem xwb. Ces Luj Ceeb os, nws mam li taug kev los mus, uas nws mam li mus nrhiav kawm tub nruj me nraj me ntsis los ntawd ib tug dhau ib tug xwb. Ces kuj yog tias muaj moo Luj Ceeb los khaws tau rab ntaj ntawd thiab xwb. Ces Luj Ceeb los los Luj Ceeb thiaj los txog rau ntawm lub zog ntawm no thiab xwb. Luj Ceeb nws kuj tsis xav qhia nws zaj dab neeg rau thawj tub rog Meej Tej paub, vim yog tias thawj tub rog Meej Tej paub mas nws kuj yog ib qho zoo, tiam sis nws kuj yog ib qho tias muaj kev phom sij rau Luj Ceeb tib yam nkaus thiab. Ces Luj Ceeb thiaj tsis kam qhia Luj Ceeb lub neej tas tas thiab lub neej uas tias tseeb tiag rau thawj tub rog Meej Tej. Meej Tej los nws kuj tau qhuas Luj Ceeb hais tias Luj Ceeb yog ib tug neeg tias tshaj lij thiab muaj tsab peev xwm, thiab nyob ntawm nws cov tub nruj yeej tsis yog rog dig kiag li. Yog hais tias yuav nrhiav tus neeg uas tias coj los piv mas twb piv nyuaj lawm. Nyob li ntawd nws cov tub rog uas nws muab tau ntsia los mus ntawd mas yuav tsis muaj ib tug twg tias yuav muaj txuj tshaj lij zoo yam li Luj Ceeb kiag li lawm. Yog li ntawd Luj Ceeb los nws ua nws ib tug lwm tub rog puas tau thiab. Thaum no ces Luj Ceeb thiaj tau tias, yog tias ua tus lwm tub rog los, yog li ntawd rau kuv xav rau. Thaum no ces thawj tub rog Meej Tej thiaj tau tias, koj tseem xav dab tsi ntxiv thiab, kam tsis kam kiag xwb los mas. Thaum ces Luj Ceeb thiaj tau tias, tej zaum yuav tsis tau, rau kuv xav hmo no ib hmos rau, li cas tag kis kuv mam li teb rau koj thiab. Thaum no ces thawj tub rog Meej Tej los nws kuj tsis quab yuam Luj Ceeb thiab, nws thiaj tau tias ua li ntawd. Nyob li ntawd Xaiv Kawm os, Xaiv Kawm lub sij hawm tias Xaiv Kawm los mus nrog cov tub rog sib tawm tsam ces kuj tias Xaiv Kawm yog ib tug tias ua tau zoo thiab ua rau thawj tub rog Meej Tej nws kuj nyiam txog Xaiv Kawm cov tub nruj thiab. Ces lub sij hawm no xwb ces Meej Tej nws thiaj tau mus nrog Xaiv Kawm sib tham thiab na. Meej Tej os, nws thiaj rov qab mus nug txog Xaiv Kawm lub neej, thiab mus nug Xaiv Kawm seb Xaiv Kawm lub npe hu li cas. Xaiv Kawm los nws kuj tau qhia tas nws tus kheej thiab qhia nws lub npe rau Meej Tej. Ces Meej Tej los nws kuj qhia nws tus kheej thiab qhia nws lub npe, qhia nws lub meej mom rau Xaiv Kawm tib yam nkaus thiab. Yog li ntawd Meej Tej nws twb pom Xaiv Kawm yog txuj tas lawm, ces Meej Tej nws thiaj tau thov Xaiv Kawm los ua nws ib tug tub rog uas tias tus lwm ub rog puas tau thiab. Vim hais tias Meej Tej muaj nriaj los mus, nyob li ntawd cov ub rog uas tias nws tau coj tuaj ua kev tsov rog nyob rau zaum no, cov neeg uas tias yuav muaj txuj tshaj lij es yuav coj los mus piv tau Xaiv Kawm, mas nws yeej los tias nrhiav nyuaj thiab yeej tsis muaj nyob rau hauv nws cov ub rog kiag li. Nws cov ub rog ces rau twb cov ub rog tias txawj nqa ntaj nqa mus sib txawm rav sib ntaus sib tua ib yam li tub rog nrog tias ntawd thiab xwb. Rau tias tau kawm li cas ces txawj ntaus thiab thaiv zoo tib yam li ntawd thiab xwb. Yog li ntawd cov neeg uas tias yuav muaj txuj tshaj li yam li Xaiv Kawm mas yeej nrhiav nyuaj lawm thiab. Tiam sis Meej Tej nws kuj tau hais rau Xaiv Kawm tias tus neeg tias tshaj lij tshaj koj mas nws yeej tseem muaj ib leeg thiab. Thaum no ces Xaiv Kawm thiaj tau tias, yog li ntawd tus ntawd nws yog leej twg thiab? Thaum no ces Meej Tej thiaj tau tias tus ntawd ces nws tseem yog Luj Ceeb xwb na. Luj Ceeb kuj muaj ntsia los mus lawm. Hais txog li ntawd nws cov txuj los nws kuj tshaj li thiab, tiam sis yam uas tias ua rau lwm tus txaus ntshai tshaj plaws mas yog los ntawm nws tsab ntaj. Nws tsab ntaj yog tsab ntaj uas tias tawv thiab khov kawg nkaus li, muaj peev xwm txiav tau tooj txiav tau hlau, ua rau tub cog cov ntaj nrog dig xwb, ces twb tsis muaj tsab peev xwm tias yuav cug tau tib yam nkaus thiab. Yog li ntawd nws tsab ntaj yog ib tsab ntaj uas tias txaus ntshai kawg nkaus li. Yog lub sij hawm uas tias nws tau tawm rav nrog rau cov ub rog twg, mas kuv xav hais tias cov ub rog ntawd mas tsum kawg swb thiab kawg nyoos rau nws xwb xwb mas thiaj tas na. Vim nws tsab ntaj heev li heev, koj tseem yuav muab 10 tsab ntaj tub rog coj los mus cug los tib ntaj xwb ces yeej tu tug yeeg lawm thiab xwb. Tiam sis nyob li ntawm koj, Xaiv Kawm, Xaiv Kawm, koj yog ib tug neeg uas tias muaj txuj tshaj li kawg nkaus li thiab. Koj tsuas yog tias tsis muaj cuab yeej, uas tias yog khoom cuab yeej zoo yam li Luj Ceeb xwb. Yog tias koj los muaj ib tsab ntaj heev thiab tawv yam li Luj Ceeb, mas ntshe koj yam cov txuj haj yam tshaj li tshaj Luj Ceeb los mus lawm ntau npaug. Tiam sis tu siab tib qho tias koj tsis muaj ib yam cuab yeej zoo yam li ntawd thiab xwb. Thaum no ces Xaiv Kawm thiaj tau luag luag rau Meej Tej hais tias, Meej Tej, koj xav hais tias tsuas yog muaj nws tib leeg thiaj li muaj yam khoom cuab yeej uas tias heev li ntawd xwb los? Thaum no Xaiv Kawm thiaj tau rho kiag Xaiv Kawm ib rab me nyuam riam me me luaj li ob ntiv xwb, rho loo los mus. Thaum no ces Meej Tej nws thiaj tau tias, koj rho tib rab riam ntawm koj los xwb los, me nyuam ko yuav ua tau li cas? Thaum no ces Xaiv Kawm thiaj tau tias, nws me tsis tau txhais tau tias yuav ua tsis tau dab tsi rau yam khoom loj. Tseem nws me los nws yeej ua muaj tsab peev xwm ua tau rau yam khoom loj raug mob thiab tu tau tib yam nkaus thiab. Yog koj tsis ntseeg koj mam li ntsia. Lub sij hawm no xwb ces Xaiv Kawm nws thiaj tau txheev ruaj tas nrho nws zaj khawv koob rau rab riam ntawm no, rhuav kiag peb pas rau puag rab riam ntawm no rau xwb teg xwb. Xaiv Kawm tib nthuav xwb ces rab riam ntawm no ya zoo nrov fwj los mus. Lub sij hawm no ib tug ncej res uas tias cov res uas tias mas hlawv kub nyiaj tas ces tog Meej Tej ntsia xwb ua cas tus ntoo tod tes tawg nrov phaj ua nws phuav rhe ob sab, puag saum ntsis ti nkaus rau hauv hauv paug, ua rau av ces ya txawm lug. Ob tug ncej no maj mam qaug nrov pij poog rau ob sab, ua rau Xaiv Kawm teb npuaj teg los mus xwb, rov qab txais nkaus tau nws rab riam los mus thiab. Lub sij hawm no ua rau Meej Tej ces nws ces tes tsheej lees dais, nws tsis paub tias ua cas tib rab riam me npaum li ntawd xwb es yuav muaj tsab peev xwm hais tias phua tau tus ncej res ntawd. Tus ncej res ntawd loj li loj luaj nkaus li ncej puab ntug, es muaj tsab peev xwm hais tias tawg phua rhe ob sab. Yog Meej Tej rab ntaj los mus txiav ntshe txawm txiav puam ntag, mas ntshe nyuam qhuav phua tes li ntawd xwb. Kuj yog ib yam txuj tias ua rau Meej Tej nws plhov siab thiab nws txaus siab kawg nkaus rau Xaiv Kawm thiab. Thaum no ces Meej Tej thiaj tau hais rau Xaiv Kawm tias, Xaiv Kawm, koj tshaj li kawg nkaus li. koj tsab cai ntawm koj me kawg nkaus li, tiam sis muaj rab peev xwm tias phua tau tus ncej tseg tau thiab. Kuv xav txog hais tias rab riam me me kawg ntawm koj yuav tsis tau dab tsi thiab. Thaum no ces Xaiv Kav thiaj tau tias, ib txwm kuv yeej xav ib yam li ntawm koj thiab, tiam sis txij lub sij hawm tias kuv tau mus kawm los mus, ces kuv mam li ntseeg kuv tus kheej, thiab kuv mam li ntseeg yam tias lawv hais rau kuv. Ib txwm kuv yeej hnov lawv hais hais tias rab riam me thiab tus neeg me yuav tsis tau li cas rau tus neeg loj, tsuas yog hais tias tus neeg me yuav raug tus neeg loj tseg ruj thiab quab yuam xwb. Tiam sis lub sij hawm tias kuv tau mus kawm los mus, ces kuv mam li paub tau hais tias txawm hnub no leej twg yog neeg loj neeg me los tsis tseem ceeb. Yam tias tseem ceeb seb hnub no koj yuav tawv thiab khov npaum li cas xwb. Thaum no Meej Tej nws thiaj rov qab thov uas yog tias Xaiv Kav ua nws tus lwm tub rog dua thiab. Thaum no ces Xaiv Kav los nws kuj thiaj tau txaus siab los mus ua Meej Tej nws tus lwm tub rog lawm thiab na. Nyob li ntawd thawj tub rog Lis Keeb os, nws khiav los mus txog rau hauv nws lub ceeb tub rog ces nws twb tu sab nruav uas los ntseg kiag neeg xwb ces nws twb poob nrov poog saum nws nraub qaum los mus rau hauv av. Ces nws cov tub rog mam li sib tw nrhiav los mus khaws nws thiab coj nws mus rau hauv lub tsev kho mob. Uas lawv tuaj ntawm no mas lawv tseem yuav teeb yeej tub rog li no, los lawv yeej ua ib qho chaw tias kho cov neeg mob tib yam nkaus thiab. Ces lawv mam li coj kiag mus rau tom lub tsev kho mob. Ces nyob li ntawd cov kws rhuaj tias Tshaj Lij, nws mam li los soj ntsuam thawj tub rog Lis Keeb thiab. Lub sij hawm no xwb ces thawj tub rog Lis Keeb los nws kuj raug sab nrog cev sab hauv thiab. Nws tsuas yog tias raug sab rau cev nqaij daim tawv sab tom no xwb. Ces cov kws kho mob ntawd lawv mam li los muab rhuaj pleev thiab los muab ntxiv cov qhov nqaij rau. Ces ua cas os, tau ntev loo, twb tsaus ntuj ib tsam os mam li no thawj tub rog Lis Keeb nws txham tib suab nrov qhawv, ua rau cov tub rog tias zov ntawd ces lawv mam li sib tw sawv los mus zom zaws thiab na. Thaum no thawj tub rog Lis Keeb nws thiaj tau tias, muab dej los haus, muab dej los haus. Thaum no cov tub rog lawv thiaj tau hliv kiag dej los rau Lis Keeb haus thiab. Thaum no ces Lis Keeb nws mam li maj mam sawv los mus zaum, tiam sis nws ces mob ntxoov ntxawv thiab xwb na. Txawm hais tias yuav muab cov qhov nqaij ntxiv tas lawm los nws mob tib yam qub, nws tsuas tias ib nyuag kheev zoo me ntsis thiab xwb. Nyob li ntawd lwm lub rog uas yog tias Tooj Ntxhi ntawd, ces nws yeej zov nraim thawj tub rog Lis Keeb thiab xwb na. Lub sij hawm tias thawj tub rog Lis Keeb nws nyuam qhuav sawv kiag los mus xwb, ces nyob li ntawd lwm tub rog Tooj Ntxhi ntawd twb tau nug rau thawj tub rog Lis Keeb hais tias, yog teeb meem los mus li cas tiag thiab, es yog vim li cas thiaj raug koj tib leeg khiav los mus lawm xwb? Es yog nyob li ntawd cov tub rog ne, cov tub rog nws ho ua li cas tas lawm thiab? Thaum no ces thawj tub rog Lis Keeb mam li teb tib tug sab nruas hais tias, cov tub rog 8000 leej ntawd ces tuag tas rau lawv lawm, tsuas tias tshuav kuv tib leeg khiav los mus lawm xwb. Thaum pib mas peb twb tawm ras yuav yeej lawm thiab, tiam sis tsis paub hais tias yog leej twg ho khiav los mus pab lawv thiab. Muaj ob peb leej neeg rov qab los pab lawv, mas yog ib cov neeg uas tias muaj txuj rhaj li. Tsis tas li ntawd xwb, raws muaj ib tug neeg uas tias nws heev kawg nkaus li, nws rab ntaj muaj rab peev xwm txiav hlau txiav tau tooj tau hlau tib yam nkaus thiab. Ua rau cov tub rog cov ntaj thiab cov mus coj los mus cug thiab coj los mus thaiv ces tu zom zaws rau ub rau no, cuag yam li hais tias nws luaj kav rawb xwb, ua ntag tug ntag tug ntag, ua rau lawv cov ntaj tias lawv coj los cug ces tu zom zaws xwb. Yog li ntawd thiaj ua rau cov tub rog tsis muaj rab peev xwm tias yuav cug teg tau rau nrog tus neeg ntawm no thiab. Yog li ntawd tus neeg ntawm no kuv tau tawm ras nrog thiab. Kuj hais tias kuv rab mus ces kuv nyuam qhuav ya mus txiav rau xwb ces kuj yog tias tu nrho ua cas kuv hnov sib kha xwb. Ces kuv mam li saib zoo kuv rab mus ua cas rab mus ces twb tu ob yam. Ces lawv thiaj tau raws kuv tua thiab lawv thiaj tau tua kuv, ces kuv thiaj tau khiav thiab peem kuv tus kheej los mus lawm xwb. Nyob li lub sij hawm tias kuv khiav los mus ces cov tub rog ces twb tuag nrhiav rhuav thaj tsam li ntawd 100 tawm leej ntawd lawm xwb. Tiam sis cov pov thawj tub rog Meej Tej, lawv cov tub rog ces raws npoog los mus dub vog rau xwb, ces lawv yeej tsis tshuav ib leej dim los li lawm, tsuas tias tshuav kuv tib leeg lawm xwb. Thaum no ces ua rau lwm tub rog tau hnov hais tias muaj tus neeg tias rhaj li kawg nkaus li, nws rab ntaj muaj rab peev xwm txiav tau tooj txiav tau hlau. Yog li ntawd thiaj li ua rau lwm tub rog Tooj Ntxhi nws thiaj xav qhov tias xav mus sim seb tus neeg ntawd nws ho yuav heev thiab tshaj li npaum li cas thiab na. Nws tsa ntaj ho puas yuav heev npaum li ntawd, nws xav mus sim thiab xav mus pom kiag rau ntawm nws lub qhov muag ib zaug thiab. Thaum no ces nws thiaj tau hais rau thawj tub rog Li Keeb hais tias, Thawj tub rog, yog tias koj caug sab lawm ces mam li coj li ntawm 200 tus tub rog xa koj mus rau pem txiav tais lub vaj loog dua thiab. Nyob li ntawd kuv thiab 800 tus tub rog mam li mus tawm tsam nrog lawv na. Kuv paub zoo lawm hais tias lub sij hawm no xwb mas nws cov tub rog uas tias Meej tej lawv cov tub rog tab tom qaug zog thiab tab tom sab heev li. Vim hais tias lawv nyuam qhuav tawm tsam tib ib hnub no nkaus mas yuav ua rau lawv sab kawg nkaus li. Yog li ntawd nyob rau hmo no kuv coj tag nrho li ntawm 800 tus tub rog los mus tawm tsam nrog rau cov ntsej muag Meej tej ntawd seb nws ho yuav heev npaum li cas thiab. Thaum no ces thawj tub rog Li Keeb thiaj tau tias, Lwm tub rog, koj ua zoo mloog kuv hais na. Cov neeg ntawd yog tias lam yog thawj tub rog Meej tej lawm xwb mas kuv tsis txaus nrhiav thiab tsis txaus ntshai. Tiam sis ib yam li kuv hais rau koj, yuav muaj li ntawm ob peb tug neeg uas tias muaj txuj tshaj lij tshaj li ntawm thawj tub rog Meej tej lawm thiab. Yog tias cov ntawd cov qab sawv los mus tawm tsam, ces kuv ntseeg tau lawm tias koj los yeej yuav cug tes tsis tau tib yam nkaus thiab. Thaum no ces ua rau lwm tub rog Tooj Ntxhi nws thiaj tau tias, Thawj tub rog Li Keeb, ua li kuv hais na, tam sim no koj raug sab lawm thiab. Yog tias peb nyob rau hauv lub yeeb rog no ntev los mus, mas lawv cov tub rog ntawd haj yam tuaj rau, ua rau peb lub yeeb rog no raug sab tau thiab. Txog thaum kawg koj tseem raug ntes, raug cuab cog khi, los tias wb ob tug ntawm no tseem raug txiav caj dab pov tseg yam do do thiab. Yog li ntawd kuv ho tsis xav ua li ntawd thiab. Yog li koj coj cov tub rog es nej thim rov qab, yog tias peb hnub tsis pom kuv caum nej qab los mus, ces tej zaum kuv tsis muaj txoj sia nyob lawm thiab. Tiam sis yog tias peb hnub kuv rov qab los txog, ces kuv kuj tawm tsam yeej lawm thiab nawb mog. Ua li ntawd xwb, lub sij hawm no xwb ces lwm tub rog Tooj Ntxhi nws mus npaj zoj zeeg tsheb neeg os, npaj zoj zeeg tub rog. Ces lawv thiaj tau muab kiag thawj tub rog Li Keeb thiab nrog rau cov kws kho mob ob peb leeg, lawv rov qab los mus rau pem lub vaj loog dua lawm thiab os. Nyob li ntawd Tooj Ntxhi lawv ces lawv rov qab npaj zoj zeeg os, ua tias nyob tag kis no ces lawv yuav mus tua rog nrog rau Meej Tej lawv tib ntxov, ua rau kom Meej Tej lawv cov tub rog nws ceev faj yam hais tias tsis tau kiag li na. Ces nyob li ntawd Li Keeb lawv ces lawv rov qab los mus rau pem vaj loog. Thawj tub rog Meej, lwm tub rog Tooj Ntxhi lawv ces npaj txhij vog, lawv thiaj tau sawv kiag kev. Lub sij hawm tag hmo ntawm no los mus rau tom Luj Ceeb lawv qhov chaw nyob thiab. Lub sij hawm uas tias lawv los txog ntua rau tim ntug zos, ces kuj yog tias lub ntuj tab tom pib kaj txoog lawm thiab na. Thaum no ces lawv thiaj tau muab lawv cov tsau tua zom zaws thiab. Thaum no nyob li ntawd lawv uas yog 801 leej ntawd nrog rau lwm tub rog Tooj Ntxhi ntawd ces yog 801 leej tub rog. Ces lawv tab tom nkag zis ib tog los mus, uas lawv tseem tab tom tua ib tog los mus. Tiam sis lawv paub txog tias Meej Tej lawv cov tub rog muaj siab npaum li cas. Yog tias hnub no peb nyuam qhuav ua kiag ib txoj hauj lwm twg uas tias peb ua tiav kiag los mus lawm, mas peb zoo siab thiab peb yuav muaj dag zog xav ua ib yam hauj lwm txuas ntxiv rau tom ntej thiab. Yog li ntawd nyob rau zaum no, nyob li ntawd lwm tub rog Tooj Ntxhi ntawd nws ho xav yuam kev lawm, nws xav tias lawv tab tom qaug zog, qaug dag qaug zog, vim nyuam qhuav tawm tsam ib hnub sab sab tas zog. Qhov tseeb nws tsis yog li ntawd, hnub no lawv nyuam qhuav tawm tsam yeej kiag xwb, ces ua rau Meej Tej lawv cov tub rog yeej tseem muaj siab puv npo xav tawm tsam mus txuas ntxiv, tiam sis vim tub rog tuag tas lawm ces lawv thiaj tsis paub tawm tsam lawm xwb. Yog li ntawd nyob txawm Meej Tej lawv cov tub rog ces twb cov muaj siab zis os, tus twg los tuav rawv ntaj fiav sib si, twb yuav mus roo lawv lub yeeb rog sai sai lawm thiab. Lawv los yeej npaj txhij vog nyob rau ntawm lub zos ntawm no tos lawm thiab na. Uas lawv ces twb sawv kev tuaj mus rau tom Li Keeb lawv lub yeeb rog, tiam sis zoo qhov tias lwm tub rog Tooj Ntxhi lawv coj 800 tug tub rog no tuaj thiab. Thaum no ces ua cas lwm tub rog Tooj Ntxhi nws tuaj txog rau tim ntug zos, nws ntsia rau tim plawv zog, ces tub rog ces Nyob pliag liaj vog thaum no ces txog ntua lub sij hawm tias thawj rog Meej Tij nrog rau lwm tub rog uas yog Xaiv Kawm lawv phov neeg ntwg tuaj lawm thiab na. Thaum no ces ua rau lwm tub rog Tooj Ntxhi nws xav zoj hais tias ua cas peb nyob deb npaum li no es lawv tseem tsis paub hais tias yog peb tuaj tua lawv lawm thiab los sav. Thaum no ces nyob li ntawd Tooj Ntxhi nws thiaj tau txib kiag rau nws cov tub rog tias, kav tsij npaj neev thiab rub neev tam sim no. Thaum no ces cov tub rog nws npaj neev zom zaws, nws thiaj tau tias tuaj. Thaum no ces xub neev ya zom zaws nrov fij fwj tuaj los rau hauv zog thiab ua rau cov tub rog no nrov fij fwj tuaj ces cov tub rog mam li ntsia kiag xwb ces ua cas tib rau xub neev ces ntub vog tuaj los mus, lub ntuj tsis tau kaj os, tsis tau pom kev tseeb tsis tau pom kev zoo thiab ces rau muaj ntsis rau tsis tsawv ces ua rau ib co tub rog ces tuag zom zaws thiab na. Cov tias dhia mus nkaum rau hauv tej vaj tej tsev ces ua rau cov xib xub tes tsis tshua sau tej qaum tsev, ua rau cov xub cov hau xub neev ces tshaj pw plho rau hauv tej tsev thiab na. Txawm hais tias yuav xov txiag ntoo los ntsia ntseeg tib nab thaj rau tim tej tid thiab. Thaum no thawj rog Meej Tej nws saib zoj, nyob li ntawd lawv cov rog ces twb tuag zom pes zawg lawm thiab. Thaum no thawj rog Meej Tej nws paub zoj hais tias nyob rau zaum no ces yeej tus kawg yog thawj tub rog Le Ceeb, nws rov qab caij nws pab tub rog tuaj pauj kua zaub duab dua lawm thiab xwb na. Thaum no cov tub rog lawv khiav zom zaws, lawv mus nkag rau hauv tej vaj tej tsev. Thaum no ces Meej Tej nws mam li txib rau cov tub rog kav tsij mus nqa neev thiab na. Thaum no cov tub rog ib txhia thiaj tau dhia zom zaws los mus nqa neev tuaj txhij vog thiab ces Meej Tej thiaj tau txib kiag tias tua rau tim ntug zog puag tim, tim txoj ncauj ke tim. Thaum no ces cov tub rog lawv thiaj tua zom zaws nrov fij fwj tuaj los mus thiab. Thaum no ces ua rau Tooj Xab Tooj Ntxhi nws cov tub rog ces tuag zom zaws thiab na. Thaum no Tooj Ntxhi nws saib zoj yog tias txog ntev thiab ces nws cov tub rog yeej tuag ntau coob tshaj no thiab. Thaum no ces lwm tub rog Tooj Ntxhi nws thiaj tau tias kav tsij mus. Thaum no ces lawv dhia zom zaws thiab Tooj Ntxhi thiaj tau txib kiag tias tua mus. Thaum no ces lawv tua neev zom zaws tuaj los mus thiab lawv khiav ncaj ncees tuaj los mus xwb. Rub neev ces nrov fij fwj fwj tuaj li yeej tua tsis muaj tias ceev vas li na. Thaum no ces tus twg tua ceev los tua ob peb xub, ib tug cov tua qeeb ces lwm tus tua ob peb xub, nyuam qhuav tua ib xub los yeej muaj li lawm. Tib pliag ntshis xwb ua rau lawv cov xub neeb tag nrho ces lawv kuj dhia tuaj ti nkaus rau ntawm Meej Tej lawm thiab na. Thaum no ces lawv thiaj tau rho ntaj los mus sib tw rov nrheeb nrheeb tib pliag ntshis xwb, uas yog lub ntuj nyuam qhuav kaj txoog pom kev lias xwb ces nyob li ntawd lwm tub rog Tooj Ntxhi lawv cov tub rog ces tuag pawg yawg lawm xwb. Nrhav ces txawm lug rau ub rau no, ua lawv thiaj tau muab uas yog lwm tub rog Tooj Ntxhi nws txiav tau nws caj dab tu nrho nws taub hau ya plhov, ua rau thawj rog Meej Tej txais nkaus nws thiaj tau yuj lias nrov fwj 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 nco phooj rau uas yog Tooj Ntxhi nws ib tug tub rog nrov phooj rau nws. Nws mam li saib zoj ua cas ntawd ces tseem yog lawv tus lwm tub rog lub taub hau xwb na. Thaum no ces nws mam li rho plhuav nws rab ntaj nrov nkleeb rau hauv av, vim nws paub zoo lawm tias yuav tes ras mus los yeej tsis muaj yeej lawm, vim nws tus thawj uas yog tus lwm tub rog twb tau tuag thiab tau tas lub neej txoj sia lawm thiab. Ces nws rho plhuav nws rab ntaj thaum no rau rhuav li ntawm ob peb leej lawm xwb. Ces thawj rog Meej Tej nws thiaj tau txib tias tsu tau lawm. Thaum no ces lawv mam li nrwg zom zaws thiab. Thaum no ces thawj rog Meej Tej nws thiaj tau nas zoj los mus rau tom hauv ntej thiab na. Thawj rog Meej Tej os, nws thiaj tau hais rau cov tub rog ntawm no tias, kav tsij nqa nej tus lwm tub rog ntawm ko lub taub hau los mus rau nej tus thawj rog hais tias, yog tias nws tsis xav tuag ces yeej meem khiav thiab thim rov qab los mus. Yog tias tsis li ntawd ces nej tus thawj rog lub caj dab kawg tuj. Thaum no ces cov tub rog ntawd ces tshee na xwb na. Thaum no ib tug tub rog ntawd thiaj tau tias peb tus thawj rog nws twb tau thim thiab khiav rov qab los mus lawm. Thaum no ces tab tom zoo hwv ras rau Meej Tej thiab na. Meej Tej thiaj tau tias, yog li ntawd, kav tsij nqa lub taub hau ntawm no los mus rau nej tus thawj rog thiab nej tus txiv huab tais. Hais rau nej tus txiv huab tais tias yog tias tseem xav kom nws cov tub rog muaj lub taub hau nrog rau lub cev, ces yeej meem tso nyob twj ywm tom vaj loog. Yog tias neeg tseem xav qhov hais tias yuav tuaj ruj txiv huab tais Vam Loos nws ib qho av thiab yuav tuaj txeeb nws ib qho tsev rau cov av, ces yeej meem ntxuav nws lub caj dab dawb dawb tog xwb. Zaum no yog tus lwm tub rog, tiam sis lwm zaug yuav yog tus thawj, lwm zaug yuav yog nej tus txiv huab tais lub taub hau lawm nawb mog. Yog tias nej tus txiv huab tais nws tseem xav kom nws lub taub hau npuab nws lub cev, ces yeej meem puag poj niam pw twj ywm xwb, tsis txhob xav qhov tias yuav tuaj txeeb peb tus txiv huab tais li tsev li cov av thiab. No ces Meej Tej nws thiaj tau muab kiag cov tub rog ib lub rho coj los qhwv kiag lub taub hau ntawd. Ces Meej Tej thiaj tau tias kav tsij nqa mus rau nej tus txiv huab tais thiab nej tus thawj rog ua khoom plig rau nws. Ntawm no yog kuv muab khoom plig rau nej tus txiv huab tais nawb mog. Kav tsij nqa mus kom txog rau nws. Kav tsij mus, kuv tsis xav pom cov neeg zoo yam li ntawm nej ko lawm. Es noj qab nyob zoo, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij npam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus thiab. Es txawm hais tias kuv piav qhov twg tsis yog, piav qhov twg yuam kev hu cov npe ua rau ua rais thiab los nej ho ua tib zoo mloog, es nej thiaj nkag siab. Thiab txawm hais tias kuv yuav piav tau tsis zoo mloog los peb lam mloog ua ke lom zem laug lub caij lub nyoog thiab xwb na mog. Es muaj lus rau cov nej cov mloog lub sij hawm thaum pib los txog dua rau lub sij hawm thaum xaus no thiab. Es muaj lus rau ntau.